Above average score on day 1 equals above average talent plus. คะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยในวันแรกเท่ากับความสามารถที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยบวก Lucky on day 1 and โชคดีไปวันเดียวจบ Below average score on day 1 equals below average talent plus. คะแนนเฉลี่ยในวันแรกเท่ากับต่ำกว่าความสามารถเฉลี่ยบวก Unlucky on day 1 now. Suppose ที่ควร Unlucky on day 1 now. Suppose you know a golfer's score on day 1 and are asked to predict his score on day 2. สมมติว่าคุณรู้คะแนนของนักกอล์ฟในวันแรกและถูกขอให้ทำนายคะแนนของเขาในวันที่ You expect the golfer to retain the same level of talent on the second day, so your best guesses will be above average for the first player and นักกอล์ฟยังคงรักษาระดับความสามารถเท่าเดิมในวันที่ 2 ดังนั้นการคาดเดาที่ดีที่สุดของคุณจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับผู้เล่นคนแรกและ below average for the second player. Luck, of ต่ำกว่า course, ค่าเฉลี่ยสำหรับ is ผู้ a เล่นคนที่ different 2 matter. Since you have no ดู way แน่ of นอนเป็นเรื่อง predicting ที่ the แตกต่าง golfer's กัน luck on the second, or any, day, your best guess must be that it will be average, neither good nor bad. เนื่องจากคุณไม่มีทางทำนายโชคของนักกอล์ฟในวันที่ 2 หรือวันใดๆได้การคาดเดาที่ดีที่สุดของคุณจึงต้องเป็นโอกาสเฉลี่ยไม่ว่าดีหรือไม่ดี This means that in the absence of any other information, your best guess about the player's score on day 2 should not be a repeat of their performance on day 1. This is the most you can ซึ่งหมา say. ยความว่าหากไม่มีข้อมูลอื่นใดการเดาที่ดีที่สุดของคุณเกี่ยวกับคะแนนของผู้เล่นในวันที่ 2 ไม่ควรเป็นการทำซ้ำผลงานของพวกเขาในวันแรกนี่คือสิ่งที่คุณสามารถร้องเพลงได้มากที่สุด The golfer who did well on day 1 is likely to be successful on day 2 as well but less than on the first, because the unusual luck he probably enjoyed on day 1 is unlikely to hold. นักกอล์ฟที่ทำได้ดีในวันแรกก็มักจะประสบความสำเร็จในวันที่ 2 เช่นกันแต่น้อยกว่าวันแรกเพราะผู้โชคดีที่ไม่ธรรมดาที่อาจจะชอบในวันที่ 1 ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ The golfer who did poorly on day 1 will probably be below average on day 2, but will improve, because his probable streak of bad luck is not likely to continue. นักกอล์ฟที่ทำผลงานได้ไม่ดีในวันแรกอาจจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในวันที่ 2 แต่จะดีขึ้นเพราะโชคไม่ดีที่มีแนวโน้มว่าจะดำเนินต่อไป The golfer who did นักกอล์ฟที่ทำ We also expect the difference between the two golfers to shrink on the second day, although our best guess is that the first player will still do better than the second. เราคาดว่าความแตกต่างระหว่างนักกอล์ฟ 2 คนจะลดลงในวันที่ 2 แม้ว่าการคาดเดาที่ดีที่สุดของเราคือผู้เล่นคนแรกยังคงทำได้ดีกว่าคนที่ 2 My students were always surprised to hear that the best predicted performance on day 2 is more moderate, closer to the average than the evidence on which it is based, the score on day 1. นักเรียนของฉันประหลาดใจเสมอที่ได้ยินว่าการทำนายผลดีที่สุดในวันที่ 2 อยู่ในระดับปานกลางใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยมากกว่าหลักฐานที่ใช้เป็นหลักคะแนนในวันแรก This is why the pattern is called regression to the mean. The more extreme นี่คื the อสาเหตุ original ที่รูป score, แบบเรียกว่า the more การถดถอย regression ของ we ค่าเฉลี่ย expect, because an extremely good score. ยิ่งคะแนนดั้งเดิมมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งคาดหวังการถดถอยมากขึ้นเท่านั้นเนื่องจากเป็นคะแนนที่ดีมาก Suggests a very lucky day. The regressive และนำ prediction วัน is ที่โชคดีมาก reasonable, but its accuracy is not guaranteed. การทำนายแบบถดถอยนั้นสมเหตุสมผลแต่ไม่รับประกันความแม่นยำ A few of the golfers who scored 66 on day 1 will do even better on the second day, if their luck improves. Most will do worse, นักกอล์ฟบางคนที่ because their ทำคะแน luck น will ได้ no longer 66 be ใน above วันแรก average. จะทำได้ดียิ่งขึ้น Now ในวัน let ที่ us 2 หากโชคของพวกเขาดีขึ้น
ส่วนใหญ่จะทำแย่ลงเพราะโชคของพวกเขาจะไม่สูงกว่าค่าเฉลี่ยอีกต่อไป Now let us ต go อนนี้ให้ against เรา the time arrow. Arrange the ตอน players นี้ by ให้ their เราต่อต้าน performance ข้อผิ on ดพลา day ดของเว 2 ลา and look at their performance on day 1. You will find จัดเรียง precisely the ผู้เล่น same ตามการ pattern แสด of งของพวก regression to เขา the ในวัน mean. ที่ 2 และดู The การ golf แสดงของพวกเขาในวันแรก คุณจะพบรูปแบบการถดถอยเดียวกันกับค่าเฉลี่ยได้อย่างแม่นยำ The golfers who did best on day 2 were probably lucky on that day, and the best guess is that they had been less นักกอล์ฟ lucky ที่ and had ทำผล done งาน far ได้ less ดี well ที่สุด on day ในวัน 1. ที่ 2 อาจโชคดีในวันนั้นและดีที่สุด นี่คือว่าพวกเขาโชคดีน้อยลงและเข้ารอบสุดท้ายได้ดีในวันแรก The fact that you observe regression when you predict an early event from a later event should help convince you that regression does not have a causal explanation. การที่คุณสังเกตการถดถอยเมื่อคุณคาดการณ์เหตุการณ์เริ่มต้นจากเหตุการณ์ต่อมาจะช่วยโน้มน้าวคุณว่าการถดถอยไม่มีคำอธิบายเชิงสาเหตุ The fact that regression effects are ubiquitous, and so are misguided causal stories to explain them. การถดถอยจะส่งผลกระทบต่อทุกผลทุกแห่งของเราและเป็นเรื่องราวเชิงสาเหตุที่เข้าใจผิดที่จะอธิบายพวกเขา Sports Illustrated jinx, the claim that an athlete whose picture appears on the cover of the magazine is doomed to perform poorly the following season. Sport Illustrated สวยอ้างว่านักกีฬาที่มีภาพปรากฏบนหน้าปกนิตยสารจะถึงวาระที่จะดำเนินการไม่ดี ดังต่อไปนี้ Overconfidence and the pressure of meeting high expectations are often offered as explanations. But there is a ความ simpler มั่นใจมาก account เกิ of น the ไป jinx. และความกดดันในการบรรลุความคาดหวังสูงมักถูกนำเสนอเป็นคำอธิบาย แต่มีบัญชีที่ง่ายกว่าของจริง An athlete who gets to be on the cover of Sports Illustrated must have performed exceptionally well in the preceding season, probably with the assistance of a nudge from luck. Number of Sport Illustrated จะต้องทำได้ดีเป็นพิเศษในฤดูกาลที่แล้วโดยอาจได้รับความช่วยเหลือจากโชคช่วย And luck is fickle. I happened to watch the men's ski jump event in the Winter Olympics while Amos and I were writing an article about intuitive ฉันบังเอิญ prediction. ไปชมการแข่งขัน Each กระโดด athlete ส has กี two ชัย jumps ในโอลิ in ม the ปิกฤดู event, หนาวขณะ and ที่ the ฉันกับ results are เอมอส combined for กำลัง the ขี่กัน final อยู่ score. อาจมีคำทำนายนักกีฬาแต่ละคนมีการกระโดด2 ครั้งในการแข่งขันและผลลัพธ์จะรวมกันเป็นคะแนนสุดท้าย I was startled to hear the sportscaster's comments while athletes were preparing for their second jump. Norway had a great first jump, he will be tense. ฉันตกใจมากที่ได้ยินความคิดเห็นของนักกีฬาในขณะที่นักกีฬากำลังเตรียมตัวสำหรับการกระโดดครั้งที่ 2 นอร์เวย์กระโดดครั้งแรกได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจะเครียด Hoping to protect his lead and will probably do worse, or Sweden had a bad first jump and now he knows he has nothing to lose and will be relaxed, which should help him do better. The commentator had หวังว่าจะปกป้องผู้นำของเขาและอาจจะทำให้สวีเดนแย่ลงมีการกระโดดครั้งแรกที่ไม่ดีและตอนนี้เขารู้ว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียและจะผ่อนคลายซึ่งจะช่วยให้เขาดีขึ้น ผู้วิจารณ์ก็มี obviously detected regression to the mean and had invented a causal story for which there was no evidence. เห็นได้ชัดว่าตรวจพบการถดถอยของค่าเฉลี่ยและได้คิดค้นเรื่องราวเชิงสาเหตุที่ไม่มีหลักฐาน The story itself could even be true. Perhaps if we ตัวเรื่ measured อง the เองก็ athletes' อาจเป็น pulse จริงก็ before ได้ each jump, we might find that they are indeed more relaxed after a bad first jump. And perhaps not. บางทีถ้าเราวัดชีพจรของนักกีฬาก่อนกระโดดแต่ละครั้งเราอาจพบว่าพวกเขาผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากการกระโดดครั้งแรกที่ไม่ดีอาจจะไม่ The point to remember is that the change from the first to the second jump does not need a causal explanation. ประเด็นที่ต้องจำคือการเปลี่ยนจาก first ที่เป็นการกระโดดครั้งที่ 2 ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายเชิงสาเหตุ
It is a mathematically inevitable consequence of the fact that luck played a role in the outcome of the first jump. Not a very เป็นผลที่ satisfactory หลีกเลี่ยง story ไม่ได้ we would ทางค all ณิตศาสต prefer ร์ a จากความจริ causal งที่ account ว่า but that is โชค all there มีบท is. บาทในผลลัพธ์ของการกระโดดครั้งแรกไม่ใช่เรื่องน่าพอใจนักเราทุกคนต้องการบัญชีที่เป็นสาเหตุแต่นั่นคือทั้งหมดที่มี Understanding regression whether undetected or wrongly explained, the phenomenon of regression is strange to the human mind. การทำความเข้าใจการถดถอยไม่ว่าจะตรวจไม่พบหรือผิดพลาดอธิบายปรากฏการณ์การถดถอยเป็นเรื่องแปลกสำหรับจิตใจมนุษย์แต่ So strange, indeed, that it was first identified and understood 200 years after the theory of gravitation and differential calculus. เข้าใจ200 ปีหลังจากทฤษฎีแรงโน้มถ่วงและแคลคูลัสเชิงอนุพันธ์ So strange, indeed. แปลกมากจริง Furthermore, it took one of the best minds of 19th century Britain to make sense of it, and then นอกจากนี้ต้องใช้ความคิดที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสหราชอาณาจักรในศตวรรษที่ 19 ในการทำความเข้าใจเรื่องนี้ Regression to the mean was discovered and named late in the 19th century by Sir Francis Galton, a half-cousin of Charles Darwin and a renowned polymath. การถดถอยสู่ค่าเฉลี่ยถูกค้นพบและตั้งชื่อในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โดยเซอร์ฟรานซิสกันตันลูกพี่ลูกน้องของชาวดาร์วินเศษ 1/2 และพหูสูตรที่มีชื่อเสียง You can sense the thrill of discovery in an article he published in 1886 under the title Regression Towards Mediocrity in Hereditary Stature. คุณสามารถสัมผัสความตื่นเต้นของการค้นพบได้ในบทความที่เขาตีพิมพ์ในปีพ.ศ. 2429 ภายใต้ชื่อการถดถอยไปสู่ความธรรมดาในสัดส่วนทางพันธุกรรม which reports measurements of size in successive generations of seeds and in comparisons of the height of children to the height of their parents. He writes about his ซึ่ง studies รายงาน of การวัด seeds. ขนาดในเมล็ดรุ่นต่อมาและในการเปรียบเทียบความสูงของเด็กกับความสูงของพ่อแม่เขาเขียนเกี่ยวกับการศึกษาเมล็ดพันธุ์ของเขา They yielded results that seemed very noteworthy, and I used them as the basis of a lecture before the Royal Institution on February 9, พวกเขาให้ผลลัพธ์ที่ดูน่าจดจำมากและฉันใช้เป็นพื้นฐานในการบรรยายต่อหน้าสถาบันหลวงเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2420 It appeared from these experiments that the offspring did not tend to resemble their parent seeds in size, but to be always. จากการทดลองเหล่านี้ปรากฏว่าลูกหลานไม่ได้มีแนวโน้มที่จะมีขนาดเท่ากับเมล็ดของพ่อแม่แต่จะเป็นเสมอ More mediocre than they to be smaller than the parents, if the parents were large, to be larger than the parents, if the parents were very small. ธรรมดาก็ว่าที่ควรจะเป็นน้อยกว่าพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ลูกโตจะโตกว่าพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ลูกยังเล็กอยู่ The experiments showed further that the mean filial regression towards mediocrity was directly proportional to the parental deviation from it. การทดลองแสดงให้เห็นเพิ่มเติมว่าค่าเฉลี่ยถดถอยของลูกกตัญญูที่มีต่อความธรรมดาเป็นสัดส่วนโดยตรงกับค่าเบี่ยงเบนของผู้ปกครองจากนั้น Galton obviously expected his learned audience at the Royal Institution, the oldest เห็นได้ชัดว่า independent แกเหลือเกิน research คาดหวัง society ให้ in the ผู้ชม world, ได้ to be เรีย as นรู้ของ surprised เขาที่ by ราช his วงศ์ noteworthy observation. สถาบันซึ่งเป็นสมาคมวิจัยอิสระที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจะต้องประหลาดใจกับการสังเกตที่น่าสังเกตของเขา As he had been. What is truly noteworthy is that he was surprised by a statistical regularity that is as common as the air we breathe. Regression effects สิ่ง can ที่ be น่าสัง found เกตอย่าง wherever แท้จ we ริง look, คือเขาประหลาด but we ใจ do not กับความสม่ำ recognize เสมอ them ทาง for what สถิ they ติของ are. เขานั่นคือเหมือนกับอากาศที่เราหายใจเอฟเฟกต์การถดถอยสามารถพบได้ทุกที่ที่เรามองแต่เราไม่รู้จักพวกมันในสิ่งที่พวกเขาเป็น They hide in plain sight.
It took Galton several years to work his way from his discovery of filial regression in size to the broader notion that regression inevitably occurs when the correlation between two measures is less than perfect. กันตันต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะได้ผลจากการค้นพบขนาดการถดถอยของลูกกตัญญูไปจนถึงแนวคิดที่กว้างขึ้นว่าการถดถอยย่อมเกิดขึ้นน้อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างสองมาตรการนั้นน้อยกว่าที่สมบูรณ์แบบ And he needed the help of the most brilliant statisticians of his time to reach that conclusion. พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากนักสถิติที่เก่งที่สุดในยุคของเขาเพื่อบรรลุข้อสรุปนั้น One of the hurdles Galton had to overcome was the problem of measuring regression between variables that are measured on different scales, such as weight and piano playing. This is done by using the population as a standard ต้อง of เอาชนะคือ reference. ปัญหาในการวัดการถดถอยระหว่างตัวแปรที่วัดด้วยมาตราส่วนต่างๆเช่นน้ำหนักและการเล่นเปียโนทำได้โดยใช้ประชากรเป็นมาตรฐานอ้างอิง Imagine that weight and piano playing have been measured for 100 children in all grades of an elementary school, and that they have been ranked from high to ลอง low นึก on ภาพ each ว่า measure. มีการวัดน้ำหนักและการเล่นเปียโนสำหรับเด็ก100คนในทุกระดับชั้นประถมศึกษาและพวกเขาได้รับการจัดอันดับจากสูงไปต่ำในแต่ละวัดท่า If Jane ranks 3rd in piano playing and 27th in weight, it is appropriate to say that she is a better pianist than she is tall. Let us make some ถ้ายิน assumptions มีอัน that ดับ will ที่ simplify 13ในการเล่น things. เปียโนและอันดับที่27ที่รอเป็นการเหมาะสมที่จะบอกว่าเธอเป็นนักไวโอลินที่ดีกว่าตัวสูงให้เราตั้งสมมติฐานที่จะทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้น Piano playing success depends only on weekly hours of practice. ความสำเร็จในการเล่นเปียโนขึ้นอยู่กับชั่วโมงการฝึกฝนรายสัปดาห์เท่านั้น Weight depends only on consumption of ice cream. ขึ้นอยู่กับการบริโภคไอศกรีมเท่านั้น Ice cream consumption and weekly hours of practice are unrelated. การบริโภคไอศกรีมและชั่วโมงการฝึกต่อสัปดาห์ไม่เกี่ยวข้องกัน Now, using ranks, or the standard scores that statisticians prefer, we can write some equations. ใช้เศษผ้าหรือคะแนนมาตรฐานที่นักสถิติชอบเราสามารถเขียนสมการได้ Weight equals age plus ice cream consumption piano playing equals age plus weekly hours of practice. You can see that there will be regression to the mean when we predict piano playing from weight, or vice versa. เวฟเท่ากับ h บวกการบริโภคไอศกรีมการเล่นเปียโนเท่ากับ h บวกชั่วโมงการฝึกรายสัปดาห์คุณจะเห็นว่าจะมีการถดถอยถึงค่าเฉลี่ยเมื่อเราทำนายการเล่นเปียโนจากน้ำหนักเข้าใจแล้ว If all you know about Tom is that he ranks 12th in weight, well above average, you can infer, statistically, that he is probably older than average and also that he probably consumes more ice cream than other children. If all you หาก know สิ่งที่ about คุณรู้เกี่ยวกับทอมคือเขาอยู่อันดับที่12ในด้านน้ำหนักที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยคุณสามารถอนุมานได้ทางสถิติว่าเขาอาจแก่กว่าค่าเฉลี่ยและอาจกินไอศกรีมมากกว่าเด็กคนอื่นๆถ้าทั้งหมดที่คุณทราบเกี่ยวกับ If all you know about Barbara is that she is 85th in piano, far below the average of the group, you can infer that she is likely to be young and that she is likely to practice less than most other children. คือเธอเล่นเปียโนเก่ง85 th ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มมากคุณสามารถอนุมานได้ว่าเธอน่าจะยังเด็กและมีแนวโน้มว่าจะฝึกน้อยกว่าเด็กคนอื่นๆส่วนใหญ่ The correlation coefficient between two measures, which varies between 0 and 1, is a measure of the relative weight of the factors they share. ค่าสัมประสิทธิสัมพันธ์ระหว่าง2การวัดซึ่งแตกต่างกันระหว่าง0และ1คือการวัดน้ำหนักสัมพัทธ์ของปัจจัยต่างๆที่ใช้ร่วมกัน For example, we all share half our genes with each of our parents,
and for traits in which environmental factors have relatively little influence, such as height, the correlation between parent and child is not far from. To appreciate ตัวอย่างเช่นเราทุกคนแบ่งปันยีนของเราครึ่งหนึ่งกับพ่อแม่แต่ละคนและรูปถ่ายของเราซึ่งปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมมีอิทธิพลค่อนข้างน้อยเช่นโฆษณาเกินจริงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกมักไกลเกินเรื่องที่จะชื่นชม To appreciate the meaning of the correlation measure, the following are some examples of coefficients. เพื่อเข้าใจความหมายของการวัดสัมพันธ์ต่อไปนี้คือตัวอย่างบางส่วนของสัมประสิทธิ์ The correlation between the size of objects measured with precision in English or in metric units is 1. Any factor that ความสัมพันธ์ระหว่าง influences ขนา one ดของวัต measure ถุที่วัด also ด้วยความแม่นยำ influences ใน the ภาษา other. อังกฤษคือในหน่วยเมตริก 100% คือ of 1 determinants are shared. อิทธิพลคือ1การวัดก็มีอิทธิพลอีกเช่นกัน 100% ของ determinant ถูกใช้ร่วมกัน The correlation between self-reported height and weight among adult American males is 0.41. If you included ความ women สัมพัน and ธ์ระหว่างความ children, สูง the และน้ำหนักที่ correlation รายงา would น be ด้วย much ตนเอง higher, ในหมู่ผู้ใหญ่ because ชายชาวอเม individuals' ริกัน gender คือ and age 41 influence. ผู้หญิงและเด็กความสัมพันธ์ของพวกเขาจะสูงขึ้นมากเนื่องจากอิทธิพลของเพศและอายุของปัจเจกบุคคล Both their height and WD their weight, boosting the relative weight of shared factors. ทั้งความสูงและน้ำหนัก WD 2 เท่าช่วยเพิ่มน้ำหนักสัมพัทธ์ของปัจจัยที่ใช้ร่วมกัน The correlation between SAT scores and college GPA is approximately 0.60. However, ความสั the มพันธ์ระหว่างคะ correlation แนน between และ aptitude เกรด tests เฉลี่ย and ของวิทยาลั success ย in อยู่ที่ประมาณ graduate school is much lower, largely because measured aptitude varies little in this selected group. อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่างการทดสอบความถนัดกับความสำเร็จใน graduate school นั้นต่ำกว่ามากส่วนใหญ่เป็นเพราะความถนัดที่วัดได้แตกต่างกันเล็กน้อยในกลุ่มที่เลือกนี้ If everyone has similar aptitude, differences in this measure are unlikely to play a large role in measures of success. ความแตกต่างของความถนัดในการวัดนี้ไม่น่าจะมีบทบาทอย่างมากในการวัดความสำเร็จ The correlation between income and education level in the United States is approximately 0.40. ความสัมพันธ์ระหว่างรายได้และระดับการศึกษาในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 0.40 The correlation between family income and the last 4 digits of their phone number is 0. ความสัมพันธ์ระหว่างรายได้ของครอบครัวกับตัวเลข4หลักสุดท้ายของหมายเลขโทรศัพท์คือ 0 It took Francis Galton several years to figure out that correlation and regression are not two concepts, they are different perspectives on the same concept. The general rule is ฟรานซิส กันตัน straightforward but ใช้ has เวลาหลาย surprising ปีกว่าจะหา consequences. ว่าความสัมพันธ์และการถดถอยไม่ใช่แนวคิดมากเกินไปเป็นมุมมองที่แตกต่างกันในแนวคิดเดียวกันกฎทั่วไปตรงมาแต่มีผลที่น่าแปลกใจเมื่อไหร่ Whenever the correlation between two scores is imperfect, there will be regression to the mean. To illustrate เมื่อใดก็ Galton's ตามที่ความ insight, สัมพันธ์ระหว่าง take คะ a แนน2 คะ proposition แนน that ไม่ most สมบู people รณ์ find จะเกิด quite การถดถอย interesting. ของค่าเฉลี่ยเพื่ออธิบายชาวกาลาเทียภายในให้ยกข้อเสนอที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าน่าสนใจทีเดียวเชิงบวกข้อความสุดท้ายของฉันเหมือนกับ
Whenever the correlation between two scores is imperfect, there will be regression to the mean. To illustrate เมื่อใดก็ Galton's ตามที่ความ insight, สัมพันธ์ระหว่าง take คะ a แนนสองคะ proposition แนน that ไม่ most สมบู people รณ์ find จะเกิด quite การถดถอย interesting. ของค่าเฉลี่ยเพื่ออธิบายชาวกาลาที่ภายในให้ยกข้อเสนอที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าน่าสนใจทีเดียวร้อน Highly intelligent women tend to marry men who are less intelligent than they are. ผู้หญิงที่ฉลาดสูงมักจะแต่งงานกับผู้ชายที่ฉลาดน้อยกว่าที่เป็นอยู่ You can get a good conversation started at a party by asking for an explanation, and your friends will readily oblige. Even people who have had คุณ some สามารถเริ่มต้น exposure กา to รสนทนาที่ statistics ดี will ในงานปาร์ตี้ได้ spontaneously ด้วยการ interpret ข the อคำอธิ statement บาย in causal และเพื่อน terms. ของคุณจะตอบรับทันที แม้แต่ผู้ที่เคยสัมผัสสถิติมาบ้างก็ยังจะตีความข้อความดังกล่าวในเชิงสาเหตุอย่างเป็นธรรมชาติ Some may think of highly intelligent women wanting to avoid the competition of equally intelligent men, or being forced to compromise in their choice of spouse because intelligent men do not want to compete with intelligent women. บางคนอาจนึกถึงผู้หญิงที่ฉลาดสูงที่ต้องการหลีกเลี่ยงการแข่งขันของผู้ชายที่ฉลาดเท่าๆกันหรือถูกบังคับให้ประนีประนอมในการเลือกคู่ครองเพราะผู้ชายที่ฉลาดไม่ต้องการแข่งขันกับผู้หญิงที่ฉลาด More far-fetched explanations will come up at a good party. Now consider the คำอธิบาย statement. จะเกิดขึ้นและงานเลี้ยงที่ดี ตอนนี้พิจารณาข้อความ The correlation between the intelligence scores of spouses is less than perfect. ความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนความฉลาดของคู่สมรสนั้นน้อยกว่าที่สมบูรณ์แบบ This statement is obviously true and not interesting at all. ข้อความนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นความจริงและไม่น่าสนใจเลย Who would expect the correlation to be perfect? There is nothing to เชื่อมสัมพันธ์ให้ explain, สมบูรณ์แบบ but the statement you found interesting and the statement you found trivial are algebraically equivalent. ไม่มีอะไรจะอธิบายแต่ข้อความที่คุณพบว่าน่าสนใจและข้อความที่คุณพบว่าไม่สำคัญนั้นเทียบเท่ากับที่คณิต If the correlation between the intelligence of spouses is less than perfect, and if men and women on average do not differ in intelligence, หากความสัมพันธ์ระหว่างสติปัญญาของคู่สมรสมีน้อยกว่าความสมบูรณ์และค่าเฉลี่ยชายและหญิงไม่แตกต่างกันในด้านสติปัญญา then it is a mathematical inevitability that highly intelligent women will be married to husbands who are on average less intelligent than they are, and vice versa, of course. และจากนั้นก็เป็นความหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางคณิตศาสตร์ที่ผู้หญิงที่ฉลาดสูงจะแต่งงานกับสามีที่โดยเฉลี่ยแล้วฉลาดน้อยกว่าที่พวกเขาเป็นและในทางกลับกันแน่นอน The observed regression to the mean cannot be more interesting or more explainable than the imperfect correlation.
การถดถอยที่สังเกตได้จากค่าเฉลี่ยไม่สามารถน่าสนใจหรืออธิบายได้มากไปกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ You probably sympathize with Galton's struggle with the concept of regression. คุณอาจเห็นใจแกลตันที่ต่อสู้กับแนวคิดเรื่องการถดถอย Indeed, the statistician David Friedman used to say that if the topic of regression comes up in a criminal or civil trial, the side that must explain regression to the jury will lose the case. Why is it so hard? อันที่จริงนักสถิติเดวิด ฟรีดแมนเคยกล่าวไว้ว่าหากหัวข้อของการถดถอยเกิดขึ้นในการพิจารณาคดีทางอาญาหรือทางแพ่งนอกจากนั้นจะต้องอธิบายการถดถอยต่อคณะลูกขุนก็จะแพ้คดีทำไมมันยากจัง The main reason for the difficulty is a recurrent theme of this book. Our mind is strongly สาเหตุหลัก biased ของ toward ความยาก causal คือหัวข้อที่ explanations เกิด and ซ้ำ does ของหนั not งสือ deal เล่ม well นี้ with mere statistics. จิตใจของเรามีอคติอย่างยิ่งต่อการอธิบายเชิงสาเหตุและไม่สามารถจัดการกับสถิติได้ดี When our attention is called to an event, associative memory will look for its cause more precisely. Activation will automatically spread to any cause that is already stored in memory. เมื่อความสนใจของเราถูกเรียกไปที่เหตุการณ์หน่วยความจำเชื่อมโยงจะ When our attention is called to an event, associative memory will look for its cause more precisely. Activation will automatically spread to any cause that is already stored in memory. ความสนใจของเราถูกเรียกไปที่เหตุการณ์หน่วยความจำเชื่อมโยงจะค้นหาสาเหตุของมันแม่นยำยิ่งขึ้นการเปิดใช้งานจะแพร่กระจายโดยอัตโนมัติไปยังสาเหตุใดๆที่จัดเก็บไว้ในหน่วยความจำแล้ว Causal explanations will be evoked when regression is detected, but they will be wrong because the truth is that regression to the mean has an explanation but does not have a cause. คำอธิบายเชิงสาเหตุจะปรากฏขึ้นเมื่อตรวจพบการถดถอยแต่จะผิดเพราะความจริงก็คือการถดถอยไปยังค่าเฉลี่ยมีคำอธิบายแต่ไม่มีค่าใช้จ่าย The event that attracts our attention in the golfing tournament is the frequent deterioration of the performance of the golfers who were successful on day 1. เหตุการณ์ที่ดึงดูดความสนใจของเราในการแข่งขันกอล์ฟคือการเสื่อมประสิทธิภาพบ่อยครั้งของนักกอล์ฟที่ไม่ประสบความสำเร็จ The best explanation of it is that those golfers were unusually lucky that day, but this explanation lacks the causal force that our minds prefer. คำอธิบายที่ดีที่สุดคือนักกอล์ฟเหล่านั้นโชคดีอย่างผิดปกติในวันนั้นแต่คำอธิบายนี้ขาดแรงเชิงสาเหตุที่จิตใจของเราต้องการ Indeed, we pay people quite well to provide interesting explanations of regression effects. A business อัน commentator ที่ who จริงเรา correctly จ่ายเงิน announces ให้ผู้คนค่อนข้างดีเพื่อให้คำอธิบายที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลกระทบของการถดถอยนักวิจารณ์ธุรกิจผู้ประกาศอย่างถูกต้องthat the business did better this year because it had done poorly last year is likely to have a short tenure on the air. เนื่องจากปีที่แล้วทำผลงานได้ไม่ดีนักจึงมีโอกาสได้พักแรมช่วงสั้นๆ Our difficulties with the concept of regression originate with both System 1 and System 2. ด้วยแนวคิดของการถดถอยเกิดขึ้นกับทั้งระบบที่ 1 และระบบที่ 2 Without special instruction, and in quite a few cases even after some statistical instruction, the relationship between correlation and regression remains obscure. หากไม่มีการสอนพิเศษและในบางกรณีแม้หลังจากการสอนทางสถิติแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสัมพันธ์และการถดถอยยังคงไม่ชัดเจน System 2 finds it difficult to understand and learn.
This is due in part to ระ the บบ2 พบ insistent ว่า demand for เป็นการ causal ยากที่จะเข้าใจ interpretations, และเรียนรู้ which is a feature of System 1. ส่วนหนึ่งเกิดจากความต้องการที่ยืนกรานในการตีความเชิงสาเหตุซึ่งเป็นคุณลักษณะของระบบหนึ่ง Depressed children treated with an energy drink improve significantly over a 3-month period. เด็กที่เป็นโรคซึมเศร้าได้รับการรักษาด้วยเครื่องดื่มชูกำลังดีขึ้นอย่างมากในช่วง3 เดือน I made up this newspaper headline, but the fact it reports is true. If you treated a group of depressed children for some time with an energy drink, they would show a clinically significant improvement. ฉันสร้างหัวข้อข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ขึ้นแต่ความจริงที่รายงานนั้นเป็นความจริงหากคุณปฏิบัติต่อเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าเป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยเครื่องดื่มชูกำลังพวกเขาจะพบว่าอาการดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางคลินิก It is also the case that depressed children who spend some time standing on their head or hug a cat for 20 minutes a day will also show improvement. นอกจากนี้ยังเป็นกรณีที่เด็กซึมเศร้าที่ใช้เวลายืนบนหัวหรือกอดแมวเป็นเวลา 20 นาทีต่อวันก็จะแสดงอาการดีขึ้นเช่นกัน Most readers of such headlines will automatically infer that the energy drink or the cat hugging caused an improvement, but this conclusion is completely ผู้อ่าน unjustified. ส่วนใหญ่ของพาดหัวข่าวดังกล่าวจะอนุมานโดยอัตโนมัติว่าเครื่องดื่มให้พลังงานหรือการกอดแมวทำให้เกิดการปรับปรุงแต่ข้อสรุปนี้ไม่ยุติธรรมโดยสิ้นเชิง Depressed children are an extreme group. They are more depressed than most other children and extreme groups regress to the mean over time. เด็กซึมเศร้าอยู่ในกลุ่มสุดโต่งพวกเขามีความหดหู่ใจมากกว่าเด็กคนอื่นๆส่วนใหญ่และกลุ่มที่รุนแรงจะถดถอยไปตามค่าเฉลี่ยเมื่อเวลาผ่านไป The correlation between depression scores on successive occasions of testing is less than perfect, so there will be regression to the mean. Depressed children will get somewhat better over time even if they hug no cats and drink no Red Bull. ความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนความซึมเศร้าในการทดสอบครั้งต่อมานั้นน้อยกว่าที่สมบูรณ์แบบดังนั้นจะมีการถดถอยไปยังค่าเฉลี่ยเด็กที่เป็นโรคซึมเศร้าจะมีอาการดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแม้ว่าจะไม่ได้กอดแมวและดื่มน้ำเปล่าก็ตาม In order to conclude that an energy drink or any other treatment is a เพื่อที่จะสรุปได้ว่าเครื่องดื่มชูกำลังหรือสีทอเมรนันอื่นๆคือ is effective, you must compare a group of patients who receive this treatment to a control group that receives no treatment, or, better, receives a placebo. The control group มีประสิทธิภาพคุณต้องเปรียบเทียบกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการรักษานี้กับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้รับการรักษาหรือได้รับยาหลอกดีกว่ากลุ่มควบคุม is expected to improve by regression alone, and the aim of the experiment is to determine whether the treated patients improve more than regression can explain. คาดว่าจะปรับปรุงโดยการถดถอยเพียงอย่างเดียวและเป้าหมายของการทดลองคือการพิจารณาว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาดีขึ้นมากกว่าการถดถอยที่สามารถอธิบายได้หรือไม่ Incorrect causal interpretations of regression effect TS are not restricted to readers of the popular press. The statistician Howard Weiner has การที่ความ drawn up เชิ a งสา long เหตุ list ที่ of ไม่ถูก eminent ต้องของ researchers who have การ made ถด the ถอย same ไม่ได้ mistake. จำกัดเฉพาะผู้อ่านสื่อยอดนิยมเท่านั้นคำถามฮาวเวอร์ดีเนอร์ได้รวบรวมรายชื่อนักวิจัยที่มีชื่อเสียงหลายคนที่ทำผิดพลาดแบบเดียวกัน Confusing mere correlation with causation. Regression effects ทำให้ are ฉัน a สับสน common หรือ source สัม of พันธ์กับสา trouble เห in ตุ research, and experienced scientists develop a healthy fear of the trap of unwarranted causal inference. ผลกระทบจากการถดถอยเป็นปัญหาที่พบบ่อยในการวิจัยและประสบการณ์นักวิทยาศาสตร์พัฒนาความกลัวที่ดีต่อกับดักของการอนุมานเชิงสาเหตุที่ไม่สมควร One of my favorite examples of the errors of intuitive prediction is adapted from Max Bazerman's excellent text judgment in managerial decision making. หนึ่งในตัวอย่างที่ฉันโปรดปรานเกี่ยวกับข้อผิดพลาดของการทำนายโดยสัญชาตญาณนั้นดัด
แปลงมาจากการตัดสินข้อความที่ยอดเยี่ยมของ Max BACERMAN ในการตัดสินใจด้านการจัดการ You are the sales forecaster for a department store chain. คุณเป็นนักพยากรณ์การขายสำหรับเครือข่ายห้างสรรพสินค้า All stores are similar in size and merchandise selection, but their sales differ because of location, competition, and random factors. You are given the results ร้าน for ค้าทั้งหมดมีขนาด 2011 และ and การเลือก asked สิ to นค้า forecast ใกล้เคียง sales กัน for แต่ยอดขายแตกต่างกัน 2012. เนื่องจากสถานที่การแข่งขันและปัจจัยสุ่ม คุณจะได้รับผลลัพธ์สำหรับปี 2011 และขอให้คาดการณ์ยอดขายสำหรับปี 2012 คุณมี You have been instructed to accept the overall forecast of economists that คุณ sales ได้ will รับคำ increase สั่งให้ยอม overall รับ by การคาดการณ์โดยรวม 10%. สิ่งนี้จะเพิ่มขึ้นโดยรวม 10% How would you complete the following table? คุณจะกรอกตารางต่อไปนี้อย่างไร Having read this chapter, you know that the obvious solution of adding 10% to the sales of each store is wrong. อ่านบทนี้คุณรู้ว่าวิธีแก้ปัญหาที่ชัดเจนในการเพิ่ม 10% ให้กับยอดขายของแต่ละร้านนั้นผิด You want your forecasts to be regressive, which requires adding more than 10% to the low-performing branches and adding less, or even subtracting, to others. คุณต้องการให้การคาดการณ์ของคุณเป็นแบบถดถอยซึ่งต้องเพิ่มมากกว่า 10% ไปยังสาขาที่มีประสิทธิภาพต่ำและเพิ่มน้อยกว่าหรือลบไปยังผู้อื่น But if you ask other people, you are likely to encounter puzzlement. Why do you bother them with an obvious question? As Galton ถามคน painfully อื่นที่คุณ discovered, น่าจะประสบ the กับความ concept กัง of วลทำไม regression คุณ is ถึง far รบ from กวนพวก obvious. เขาด้วยคำถามที่ชัดเจน ตามที่แกลิเทิร์นค้นพบอย่างเจ็บปวดแนวคิดเรื่องการถดถอยยังห่างไกลจากความชัดเจน Speaking of regression to mediocrity. พูดถึงการถดถอยสู่สามัญ She says experience has taught her that criticism is more effective than praise. What she doesn't เธอบอก understand ว่า is ประสบ that it's การณ์ all ได้ due สอ to นเธอว่า regression to the การ mean. วิจารณ์มีประสิทธิภาพมากกว่าการชมเชย สิ่งที่เธอไม่เข้าใจก็คือทั้งหมดเกิดจากการถดถอยของค่าเฉลี่ย She says experience has taught her that criticism is more effective than praise. เธอบอกว่าประสบการณ์ได้สอนเธอว่าการวิจารณ์มีประสิทธิภาพมากกว่าการชมเชย Perhaps his second interview was less impressive than the first because he was afraid of disappointing us, but more likely it was his first that was unusually good. บางทีบทสัมภาษณ์ครั้งที่สองของเขาไม่น่าประทับใจเท่าครั้งแรกเพราะเขากลัวทำให้เราผิดหวังแต่เป็นไปได้มากกว่านั้นก้าวแรกของเขาดีผิดปกติ Our screening procedure is good but not perfect, so we should anticipate regression. We shouldn't be กระบวนการ surprised คัด that กรอ the งของ very เรานั้น best ดีแต่ยังไม่ส candidates มบูร often ณ์ fail to meet ดัง our นั้นเราควรคาดการณ์การ expectations. ถดถอย p. เราไม่ควรแปลกใจที่ผู้สมัครที่ดีที่สุดมักจะล้มเหลวในการปฏิบัติตามความคาดหวังของเรา Taming intuitive prediction. การทำนายที่ใช้งานง่ายทำให้เชื่อง Life presents us with many occasions to forecast. ชีวิตนำเสนอให้เรามีโอกาสทำนายหลายครั้ง Economists forecast inflation and unemployment, financial analysts forecast earnings, military experts predict casualties, venture capitalists assess profitability, publishers and producers predict audiences. นักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์อัตราเงินเฟ้อและการว่างงานนักวิเคราะห์ทางการเงิน
คาดการณ์รายได้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารคาดการณ์การบาดเจ็บล้มตายนายทุนร่วมประเมินความสามารถในการทำกำไรผู้จัดพิมพ์และผู้ผลิตคาดการณ์ผู้ชม Contractors estimate the time required to complete projects, chefs anticipate the demand for the dishes on their menu, engineers estimate the amount of concrete needed for a building. ผู้รับเหมาประมาณเวลาที่ต้องใช้ในการทำโครงการให้เสร็จเชฟคาดหวังถึงความต้องการอาหารในเมนูของพวกเขาวิศวกรประเมินปริมาณคอนกรีตที่จำเป็นสำหรับอาคาร Ground commanders assess the number of trucks that will be needed to put out a ferry. In our private lives, ผู้บังคับบัญชา we ภาคพื้นดิน forecast มา our กจะ spouse's ประเมินจำนวน reaction รถบรร to ทุ a กที่ proposed จำเป็น move ใน or การ our own กำจัดขน future ยาว adjustment to a new job. ชีวิตส่วนตัวของเราคาดการณ์ปฏิกิริยาของคู่สมรสของเราต่อการย้ายที่เสนอหรือการปรับเปลี่ยนงานใหม่ในอนาคตของเราเอง Ground command. คำสั่งพื้นขนยาว Some predictive judgments, such as those made by engineers, rely largely on lookup tables, precise calculations, การตัด and สินเชิงคา explicit ดการณ์บาง analyses อย่าง of เช่นการตัด outcomes สินโดย observed วิศว on กร similar ส่วนใหญ่อา occasions. ศัยตารางค้นหา Others involve การคำนว intuition ณที่ and แม่นยำ system การวิเคราะห์ 1, ผลลัพธ์ in ที่ two สังเก main ตได้อย่างชัดเจน varieties. ในโอกาสที่ใกล้เคียงกันอื่นๆเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณและระบบ1 ใน 2,000 หลัก Some intuitions draw primarily on skill and expertise acquired by สัญชาตญาณบางอย่างใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญเป็นหลัก the rapid and automatic judgments and choices of chess masters, ground commanders, and physicians that Gary Klein has described in Sources of Power and elsewhere illustrate these skilled intuitions. การตัดสินและการเลือกผู้เชี่ยวชาญหมากองรุกที่รวดเร็วและอัตโนมัติสำหรับผู้บังคับบัญชาภาคพื้นดินและแพทย์ที่เกอีคลันได้อธิบายไว้ในแหล่งที่มาของอำนาจและที่อื่นๆแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณที่มีทักษะเหล่านี้ in which a solution to the current problem comes to mind quickly because familiar cues are recognized. Other intuitions ที่การแก้ปัญหาในปัจจุบันมาถึงใจได้อย่างรวดเร็วเพราะรับรู้ตัวชี้นำที่คุ้นเคย Other intuitions, which are sometimes subjectively indistinguishable from the first, arise from the operation of heuristics that often substitute an easy question for the harder one that was asked. สัญชาตญาณอื่นๆที่บางครั้งแยกไม่ออกทางอวิสัยจากอันแรกเกิดขึ้นจากการดำเนินการของฮิวาริติกที่มักจะใช้แทนคำถามง่ายๆสำหรับคำถามที่ยากกว่าซึ่งถูกถาม Intuitive judgments can be made with high confidence even when they are based on non-regressive assessments of weak evidence. การตัดสินที่เข้าใจง่ายสามารถทำได้ด้วยความมั่นใจในระดับสูงแม้ว่าจะอิงจากการประเมินหลักฐานที่อ่อนแอแบบไม่ถดถอยก็ตาม Of course, many judgments, especially in the professional domain, are influenced by a combination of analysis and intuition. แน่นอนว่าการตัดสินหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขอบเขตวิชาชีพได้รับอิทธิพลจากการวิเคราะห์และสัญชาตญาณร่วมกัน Non-regressive intuitions let us return to a person we have already met. สัญชาตญาณที่ไม่ถดถอยทำให้เรากลับไปหาคนที่เราได้พบแล้ว Julie is currently a senior in a state university. She read จูลี่ fluently เป็ when นรุ่ she นพี่ was ในมหา 4 วิทยาลัย years แห่งรัฐ old. What is her เธอ grade อ่าน point คล่องเมื่ออายุได้ average, 4 ขวบ GPA? เกรดเฉลี่ยของเธอเกรดเฉลี่ยคืออะไร People who are familiar with the American educational scene quickly come up with a number, which is often in the vicinity of 3.7 or 3.8. How does this คน occur? ที่คุ้นเคยกับฉากการศึกษา Several ของอเมริ operations กา of จะถูก System ขอ 1 are ขึ้นมาอย่างรวด involved. เร็วซึ่งมักจะอยู่ในบริเวณ causal ใกล้เคียง 3.7 หรือ 3.8 สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร การทำงานหลายอย่างของระบบที่1เกี่ยวข้อง สา A เหตุการ causal เชื่อม link โยง between the evidence, Julie's reading, and the target of the prediction, her GPA, is sought. The link can be indirect.
In this instance, การเชื่อม early โยงเชิง reading สาเหตุ and a ระห high ว่างหลักฐาน GDP การ are อ่านของ both จูลี่ indications และ of เป้าหมายของ academic การ talent. ทำนายเกรดเฉลี่ยของเธอเป็นที่ต้องการลิงก์อาจเป็นทางอ้อม ในกรณีนี้การอ่านตั้งแต่เนิ่นๆและ GDP ที่สูงเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถทางวิชาการ Some connection is necessary. You, จำเป็น your ต้องมีการ system เชื่อม too, ต่อบางอย่าง would probably reject as irrelevant a report of Julie winning a fly fishing competitio higher D equals N or excelling at weightlifting in high school. ระบบของคุณก็อาจจะปฏิเสธเช่นกันว่าไม่เกี่ยวข้องกับรายงานของจูลี่ที่ชนะการแข่งขันตกปลาบินที่ได้รับการว่าจ้างเท่ากับเป็นหรือเก่งในการยกน้ำหนักในโรงเรียนมัธยม The process is effectively dichotomous. We are capable กระ of บวนการนี้ rejecting เป็นแบบ information แบ่ง as ขั้วอย่างมีประ irrelevant สิทธิ or ภาพ false, but adjusting for smaller weaknesses in the evidence is not something that System 1 can do. เราสามารถปฏิเสธข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเท็จได้แต่การปรับจุดอ่อนในหลักฐานที่มีขนาดเล็กลงไม่ใช่สิ่งที่ระบบไม่สามารถทำได้ As a result, intuitive predictions are almost completely insensitive to the actual predictive quality of the evidence. ด้วยเหตุนี้การคาดคะเนโดยสัญชาตญาณจึงแทบไม่มีความสำคัญต่อคุณภาพการทำนายที่แท้จริงของหลักฐาน When a link is found, as in the case of Julie's early reading, WYCID applies, your associative memory quickly and automatically constructs the best possible story from the information available. เมื่อพบลิงก์เช่นเดียวกับในกรณีของ Reading Way ในยุคแรกของ Julie Society จะใช้หน่วยความจำที่เชื่อมโยงของคุณอย่างรวดเร็วและสร้างเรื่องราวที่ดีที่สุดจากข้อมูลนั้นโดยอัตโนมัติ Next, the evidence is evaluated in relation to a relevant norm. How precocious ต่อไป is ห a ลักฐาน child จะ who ถูก reads ประเมินโดยสัม fluently พัน at ธ์กับ age บรรทัด 4? ฐานที่เกี่ยวข้อง What relative rank เด็ก or ที่อ่านกล้องตอน percentile อายุ score 4 ขวบจะแก่ corresponds กว่า to วัยข this นาดไหน achievement? อันดับสัมพัทธ์หรือคะแนนเปอร์เซ็นต์ไทยใดที่สอดคล้องกับความสำเร็จนี้ The group to which the child is compared, we call it a reference group, is not fully specified, but this is also the rule in normal speech, if someone graduating from college is described. เด็กถูกเปรียบเทียบเราเรียกว่ากลุ่มอ้างอิงไม่ได้ระบุไว้อย่างสมบูรณ์แต่นี่เป็นกฎในการพูดปกติถ้ามีคนเรียนจบมหาลัยอธิบาย As quite clever you rarely need to ask, when you say. มันค่อนข้างฉลาดคุณไม่ค่อยต้องถามเมื่อคุณร้องเพลง Quite clever, which reference group do you have in mind? ค่อนข้างฉลาดคุณมีกลุ่มอ้างอิงใดอยู่ในใจ The next step involves substitution and intensity matching. The evaluation of the flimsy evidence of cognitive ability in childhood is substituted as an answer to the question about her college GPA. การประเมินหลักฐานที่บอบบางของความสามารถทางปัญญาในวัยเด็กถูกแทนที่ด้วยคำตอบสำหรับคำถามเกี่ยวกับเกรดเฉลี่ยของวิทยาลัยของเธอ Julie will be assigned the same percentile score for her GPA and for her achievements as an early reader. จูลี่จะได้รับคะแนนเปอร์เซ็นต์ไทยเท่ากันสำหรับเกรดเฉลี่ยและความสำเร็จของเธอในฐานะผู้อ่านระดับเริ่มต้น The question specified that the answer must be on the GPA scale, which requires another intensity matching operation, from a general impression of Julie's academic achievements to the GPA that matches the evidence for her talent. คำถามระบุว่าคำตอบต้องอยู่ในระดับ GPA ซึ่งต้องมีการดำเนินการจับคู่ความเข้มข้นอื่นจากความประทับใจทั่วไปของความสำเร็จทางวิชาการของจูลีไปจนถึง GPA ที่ตรงกับหลักฐานสำหรับความสามารถของเธอ The final step is a translation, from an impression of Julie's relative academic standing to the GPA that corresponds to it. ขั้นตอนสุดท้ายคือการแปลจากความประทับใจเกี่ยวกับสถานะทางวิชาการของจูลี่เป็นเกรดเฉลี่ยที่สอดคล้องกับมัน Intensity matching yields predictions that are as extreme as the evidence on which they are based,
leading people to give the same answer to two quite different questions. การจับคู่แบบเข้มข้นจะให้การคาดคะเนที่รุนแรงพอๆกับหลักฐานที่เป็นพื้นฐานทำให้ผู้คนตอบคำถาม2 ข้อที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง What is Julie's percentile score on reading precocity? คะแนนเปอร์เซ็นต์ไทยของจูลี่ในการอ่านค่าความฉลาดเกินจริงคืออะไร What is Julie's percentile score on GPA? By now you คะแนน should เปอร์เซ็นต์ easily ไทยเหล่านี้ใน recognize เกรด that เฉ all ลี่ย these operations are features of System 1. I listed them ถึ here งตอน as นี้ an คุณคว orderly รทราบ sequence of ได้ steps, โดยง่ายว่า but of การ course ดำเนิ the นการทั้ง spread หมด of เหล่านี้ activation เป็น in คุณลักษณะของ associative ระบบที่ memory 1 does not work this way. ฉันแสดงรายการเหล่านี้ที่นี่เป็นลำดับขั้นตอนที่เป็นระเบียบแต่แน่นอนว่าการเปิดใช้งานในหน่วยความจำที่เชื่อมโยงนั้นแพร่กระจายออกไปไม่ได้ผล You should imagine a process of spreading activation that is initially prompted by the evidence and the question, feeds back upon itself, and eventually settles on the most coherent solution possible. คุณควรจินตนาการถึงกระบวนการแพร่กระจายการเปิดใช้งานที่ได้รับแจ้งในขั้นต้นโดยหลักฐานและคำถามก็ย้อนกลับมาที่ตัวมันเองและในที่สุดก็จะตัดสินด้วยวิธีแก้ปัญหาที่สอดคล้องกันมากที่สุด Amos and I once asked participants in an experiment to judge descriptions of 8 college freshmen, allegedly written by a counselor on the basis of interviews of the entering class. และครั้งหนึ่งฉันเคย Each ถามผู้เข้า description ร่วมในการทด consisted ลอง of 5 เพื่อตัดสิน adjectives, คำอธิบายของ as นั in กศึ the กษา following วิทยาลัย example. 8 คนที่ถูกกล่าวหาว่าเขียนโดยที่ปรึกษาบนพื้นฐานของการสัมภาษณ์การเข้าชั้นเรียนแต่ละคำอธิบายประกอบด้วยคำคุณศัพท์5 คำดังตัวอย่างต่อไปนี้ Intelligent, self-confident, well-read, hard-working, inquisitive. We ask some participants to answer 2 questions. ตนเองฉลาดมั่นใจอ่านดีขยันอยากรู้อยากเห็นเราขอให้ผู้เข้าร่วมบางส่วนตอบคำถาม 2 ข้อ How much does this description impress you with respect to academic ability? คำอธิบายนี้ทำให้คุณประทับใจในด้านความสามารถทางวิชาการมากน้อยเพียงใด What percentage of descriptions of freshmen do you believe would impress you more? คุณคิดว่าคำอธิบายของน้องใหม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้คุณประทับใจมากขึ้น The questions require you to evaluate the evidence by comparing the description to your norm for descriptions of students by counselors. The very existence คำ of ถามต้อ such ง a การ norm ให้ is คุณประเมิน remarkable. หลักฐานโดยการเปรียบเทียบคำอธิบายกับบรรทัดฐานของคุณสำหรับคำอธิบายของนักเรียนโดยที่ปรึกษาการดำรงอยู่ของบรรทัดฐานดังกล่าวเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง Although you surely do not know how you acquired it, you have a fairly clear sense of how much enthusiasm the description แม้ว่า conveys. คุณจะไม่ทรา The บแน่ชัด counselor ว่า believes that คุณ the ได้รับ student is มาอย่างไร good, แต่คุณ but not ก็มีความ spectacularly รู้สึก good. ชัดเจนว่าได้เข้ามามากแค่ไหน เขามีคำอธิบายบางอย่างที่สื่อถึงอาจารย์ที่ปรึกษาเชื่อว่านักเรียนเก่งแต่ไม่เก่งจนน่าทึ่ง Although you surely do not know how แม้ว่าคุณจะไม่ทราบวิธีการอย่างแน่นอน there is room for stronger adjectives than intelligent, brilliant, creative, well-read, scholarly, erudite, impressively knowledgeable, and hard-working, passionate, perfectionist. The verdict, มี very ที่ว่าง likely สำหรับ to be คำ in คุณ the ศัพ top ท์ที่แข็งแกร่งกว่าฉลาด 15%. ฉลาด สร้างสรรค์ อ่านดี เป็นวิชาการ ขยันหมั่นเพียร มีความรู้ที่น่าประทับใจและขยันหมั่นเพียร หลงไหล ชอบความสมบูรณ์แบบ คำตัดสินมีแนวโน้มที่จะอยู่ในอันดับสูงสุด 15% แต่อย่างหนึ่ง But unlikely to be in the top 3%. There is impressive แต่ไม่น่าจะ consensus อยู่ใน in อันดับ such judgments, 3% at least within a culture. มีฉันทามติที่น่าประทับใจในการตัดสินดังกล่าวอย่างน้อยก็ภายในวัฒนธรรม The other participants in our experiment were asked different questions. ผู้เข้าร่วมคนอื่นๆใน
ในการทดลองของเราถูกถามแตกต่างและมีคำถาม What is your estimate of the grade point average that the student will obtain? ค่าประมาณเกรดเฉลี่ยของเกรดที่นักเรียนจะได้รับเป็นเท่าไหร่ What is the percentage of freshmen who obtain a higher GPA? เปอร์เซ็นต์ของน้องใหม่ที่ได้รับ GPA สูงกว่าคือเท่าไหร่ You need another look to detect the subtle difference between the two sets of questions. The difference should คุณ be ต้องมองใหม่เพื่อตรวจหาความแตกต่างที่ลึกซึ้งระหว่างคำถามทั้งสองชุด ความแตกต่างควรจะเป็น obvious, but it is not. แต่มันไม่ใช่ Obvious, but it is not. Unlike the แต่ first มันไม่ใช่ questions, which required you only to evaluate the evidence, the second set involves a great deal of uncertainty. The question refers ต่าง to จากคำถาม actual แรกซึ่ง performance กำ at หนด the ให้ end of คุณ the ต้องประเมิน freshman หลักฐาน year. เท่านั้นชุดที่ What 2 happened เกี่ยวข้อง during กับความไม่แน่นอนอย่างมากคำถามหมายถึงผลการปฏิบัติงานจริงเมื่อสิ้นปีแรก เกิดอะไรขึ้นระหว่าง What happened during the year since the interview was performed? เกิดอะไรขึ้นในระหว่างปีนับตั้งแต่มีการสัมภาษณ์ How accurately can you predict the student's actual achievements in the first year at college from 5 adjectives? Would the counselor herself be perfectly accurate if she predicted GPA from an interview? คุณสามารถทำนายความสำเร็จที่แท้จริงของนักเรียนในปีแรกที่วิทยาลัยได้อย่างแม่นยำเพียงใดจากคำคุณศัพท์หากคำกับที่ปรึกษาเองจะแม่นยำที่สุดหากเธอทำนายจีเพราะจากการสัมภาษณ์ The objective of this study was to compare the percentile judgments that the participants made when evaluating the evidence in one case, and when predicting the ultimate outcome in another. วัตถุประสงค์ของการศึกษานี้คือเพื่อเปรียบเทียบการตัดสินแบบเปอร์เซ็นต์ไทยที่ผู้เข้าร่วมทำเมื่อประเมินหลักฐานในกรณีหนึ่งและเมื่อคาดการณ์ผลลัพธ์สุดท้าย The results are easy to summarize. The judgments were identical. ผลลัพธ์สามารถสรุปได้ง่ายคำพิพากษาก็เหมือนกัน Although the two sets of questions differ, one is about the description, the other about the student's future academic performance, the participants treated them as if they were the same. As was the case with แม้ว่า Julie. คำถามทั้งสองชุดจะแตกต่างกัน แต่ชุดหนึ่งเกี่ยวกับคำอธิบายอีกชุดหนึ่งเกี่ยวกับผลการเรียนในอนาคตของนักเรียนผู้เข้าร่วมปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเป็นคนเดียวกัน As was the case with Julie, the prediction of the future is not distinguished from an evaluation of current evidence. เช่นเดียวกับกรณีของจูลี่การทำนายอนาคตไม่แตกต่างจากการประเมินหลักฐานปัจจุบัน Prediction matches evaluation. This is perhaps การ the คาด best การณ์ตรงกับ evidence การ we ประเมิ have น for the role of substitution. นี่อาจเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดที่เรามีสำหรับบทบาทของการทดแทน People are asked for a prediction but they substitute an evaluation of the evidence, without noticing that the question they answer is not the one they were asked. สำหรับการทำนายแต่พวกเขาแทนที่การประเมินหลักฐานโดยไม่สังเกตว่าคำถามที่พวกเขาตอบไม่ใช่คำถามที่พวกเขาถาม This process is guaranteed to generate predictions that are systematically biased. They completely ignore regression to the mean. รับประกันว่ากระบวนการนี้จะสร้างการคาดการณ์ที่มีความเอ็นเอียงอย่างเป็นระบบพวกเขาไม่สนใจการถดถอยของค่าเฉลี่ยอย่างสมบูรณ์ During my military service in the Israeli Defense Forces, I spent some time attached to a unit that selected candidates for OFFICER training on the basis of a series of interviews and field tests. ระหว่างที่ฉันรับราชการทหารในกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลฉันใช้เวลาอยู่กับหน่วยที่คัดเลือกผู้สมัครเข้ารับการฝึกอบรม OFFICER บนพื้นฐานของการสัมภาษณ์และการทดสอบภาคสนาม The designated criterion for successful prediction was a cadet's final grade in officer school. The validity of the เกณฑ์ ratings ที่กำห was นด known สำหรับ to การ be ทำนาย rather ที่ poor. ประสบความสำเร็จ I will คือ tell นักเรียน more นา about ย it ร้อย in a ชั้น later สุดท้าย chapter. ในโรงเรียนนายร้อย The unit
เป็นที่ทราบกันดีว่าเรตติ้งค่อนข้างแย่ฉันจะบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในบทต่อไป The unit still existed years later, when I was a professor and collaborating with Amos in the study of intuitive judgment. I had good หน่ contacts วย with นี้ the ยังคง people มี at อยู่ the หลาย unit ปี and ต่อมา asked เมื่อ them ฉัน for a เป็น favor. ศาสตราจารย์และร่วมมือกับเกมเมอร์สในการศึกษาวิจารณญาณโดยสัญชาตญาณการติดต่อที่ดีกับคนในหน่วยและขอความช่วยเหลือจากพวกเขา Grading system they used to evaluate the candidates. I asked for their best guess of the grade that each of the future cadets would obtain in officer school. They collected a few ระบบ hundred การให้ such คะแนนที่พวก forecasts. เขาใช้ในการประเมินผู้สมัครฉันขอให้พวกเขาเดาเกรดที่ดีที่สุดที่นักเรียนนายร้อยในอนาคตแต่ละคนจะได้รับในโรงเรียนนายร้อยพวกเขารวบรวมการคาดการณ์ดังกล่าว 200-300 ครั้ง The officers who had produced the predictions were all familiar with the letter grading system that the school applied to its cadets and the approximate proportions of A's, B's, etc. เจ้าหน้าที่ที่ผลิตส่วนหน้าแข่งระดับพรีเมียมล้วนคุ้นเคยกับระบบการจัดลำดับตัวอักษรที่โรงเรียนใช้กับนักเรียนนายร้อยและสัดส่วนโดยประมาณของพึ่งเอซะเป็นต้น Among them, the results were striking. The relative frequency of A's and B's in the predictions was almost identical to the frequencies in the final grades of the school. ผลที่ได้คือความโดดเด่นของความถี่สัมพัทธ์ของ A's และ B's ในการทำนายเกือบจะเหมือนกันกับความถี่ในเกรดสุดท้ายของโรงเรียน These findings provide a compelling example of both substitution and intensity matching. The officers who การค้นพ provided บ the นี้ให้ตัว predictions อย่างที่น่า completely สนใจ failed to ของทั้งการแทน discriminate ที่ between และ two การจับคู่ tasks. ความเข้มข้น Their เจ้าหน้าที่ที่ให้การคาดคะเนล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ในการเลือกปฏิบัติระหว่าง2 งานดีมาก Their usual mission, which was to evaluate the performance of candidates during their stay at the unit, the task I had asked them to perform, which was an actual prediction of a future grade. ภารกิจปกติของพวกเขาคือการประเมินผลงานของผู้สมัครระหว่างที่อยู่ที่หน่วยงานที่ฉันขอให้พวกเขาทำซึ่งเป็นการคาดคะเนเกรดที่แท้จริงในอนาคต They had simply translated their own grades onto the scale used in officer school, applying intensity matching. พวกเขาเพียงแค่แปลเกรดของตนเองเป็นมาตราส่วนที่ใช้ในโรงเรียนนายทหารโดยใช้การจับคู่ความเข้มข้น Once again, the failure to address the considerable uncertainty of their predictions had led them to predictions that were completely non-regressive. อีกครั้งหนึ่งความล้มเหลวในการจัดการกับความไม่แน่นอนอย่างมากของการคาดคะเนของพวกเขาได้นำพวกเขาไปสู่การคาดคะเนที่ไม่ถดถอยโดยสิ้นเชิง A correction for intuitive predictions back to Julie, our precocious reader. การแก้ไขการคาดการณ์โดยสังหรณ์ใจกลับไปยังจูลีเป็นผู้อ่านที่แก่แดด The correct way to predict her GPA was introduced in the preceding chapter. As I did there for วิ golf ธี on ที่ถูกต้องใน successive การทำ days นายเกร and ด for เฉลี่ย weight ของเธอ and ได้รับ piano การแนะนำใน playing, บทก่อนหน้า I นี้ write a schematic formula for the factors that determine reading age and college grades. เมื่อฉันเล่นกอล์ฟที่นั่นติดต่อกันหลายวันและสำหรับการเล่นน้ำหนักและการเล่นเปียโนฉันได้ใช้สูตรแผนผังสำหรับปัจจัยที่กำหนดอายุการอ่านและเกรดของวิทยาลัย Reading age equals shared factors plus factors specific to reading age equals 100%. การอ่านเอจีเท่ากับปัจจัยที่ใช้ร่วมกันบวกปัจจัยเฉพาะสำหรับการอ่านก็ 100% GPA equals shared factors plus factors specific to GPA equals 100%. เกรดเฉลี่ยเท่ากับปัจจัยที่ใช้ร่วมกันบวกปัจจัยเฉพาะสำหรับเกรดเฉลี่ยเท่ากับ 100% The shared factors involve genetically determined aptitude,
the degree to which the family supports academic interests, and anything else that would cause the same people to be precocious readers as children and academically successful as young adults. ปัจจัยที่ใช้ร่วมกันนั้นเกี่ยวข้องกับความถนัดที่กำหนดทางพันธุกรรมระดับที่ครอบครัวสนับสนุนความสนใจด้านวิชาการและสิ่งอื่นใดที่จะทำให้คนกลุ่มเดียวกันกลายเป็นผู้อ่านที่แก่แดดตั้งแต่เด็กและประสบความสำเร็จทางวิชาการเมื่อโตเป็นคนหนุ่มสาว Of course, there are many factors that would affect one of these outcomes and not the other. แน่นอนว่ามีหลายปัจจัยที่จะส่งผลต่อหนึ่งในผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ใช่ปัจจัยอื่นๆ Julie could have been pushed to read early by overly ambitious parents. She may have had an unhappy love affair that depressed her college grades. She could have had a skiing accident during adolescence that left her slightly impaired. จูลีอาจถูกผลักดันให้อ่านหนังสือตั้งแต่เนิ่นๆโดยพ่อแม่ที่มีความทะเยอทะยานมากเกินไปเธออาจมีเรื่องรักๆใคร่ๆที่ไม่มีความสุขซึ่งทำให้เกรดวิทยาลัยของเธอตกต่ำเธออาจประสบอุบัติเหตุจากการเล่นสกีในช่วงวัยรุ่นซึ่งทำให้เธอบกพร่องเล็กน้อย Recall that the correlation between two measures in the present case reading age and GPA is equal to the proportion of shared factors among their determinants. จำได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง2มาตรการในอายุการอ่านกรณีปัจจุบันและเกรดเฉลี่ยเท่ากับสัดส่วนของปัจจัยที่ใช้ร่วมกันระหว่างปัจจัยกำหนด What is your best guess about that proportion? My most อะไรคือ optimistic สิ่ง guess ที่ is คุณเดา about ได้ดีที่สุดเกี่ยวกับ 30%. สัดส่วนนั้น Assuming this estimate, we have all we need to produce an unbiased prediction. Here are the directions การเดา for ใน how แง่ to ดี get there ที่สุด in 4 ของฉัน simple คือประมาณ steps. 30%สมมติว่าค่าประมาณนี้เรามีทุกอย่างที่จำเป็นในการสร้างการทำนายที่เป็นกลางต่อไปนี้คือคำแนะนำวิธีการเดินทางใน4ขั้นตอนง่าย 1. Start with an estimate of average GPA. ๆเริ่มต้นด้วยการประมาณการของเกรดเฉลี่ย 2. Determine the GPA that matches your impression of the evidence. เพื่อกำหนดเกรดเฉลี่ยที่ตรงกับความประทับใจในหลักฐานของคุณ 3. Estimate the correlation between your evidence and GPA. 3. ประเมินความสัมพันธ์ระหว่างหลักฐานของคุณและเกรดเฉลี่ย 4. If the correlation is 0.30, move 30% of the distance from the average to the matching GPA. ก่อนสัดส่วนพันคือ 30 ให้ย้าย 30% ของระยะทางจากค่าเฉลี่ยไปยังเกรดเฉลี่ยที่ตรงกัน Step 1 gets you the baseline, the GPA you would have predicted if you were told nothing about Julie beyond the fact that she is a graduating senior. In the absence of ขั้นตอนที่ information, 1ทำให้ you คุณ would have ได้รับ predicted พื้ the นฐาน average. เกรดเฉลี่ยที่คุณคาดเดาได้หากคุณไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับจูลี่เลยนอกจากข้อเท็จจริงที่ว่าเธอเป็นผู้อาวุโสที่สำเร็จการศึกษาหากไม่มีข้อมูลคุณก็อาจคาดการณ์ค่าเฉลี่ยได้นี้ This is similar to assigning the base rate probability of business administration Grahav, do it's when you are told nothing about Tom W. Step 2 is your ซึ่งคล้าย intuitive กับการกำหน prediction, ดอัตราความ which น่าจะ matches เป็น your พื้นฐาน evaluation ของ of การ the บริหาร evidence. ธุรกิจแกรมดี Step 2 เมื่อคุณ 3 moves you ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับทอม from the อยู่ขั้นตอนที่ 2 เป็นการคาดคะเนโดยสัญชาตญาณของคุณซึ่งตรงกับการประเมินหลักฐานของคุณขั้นตอนที่ 3 ย้ายคุณจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ from the baseline toward your intuition, but the distance you are allowed to move depends on your estimate of the correlation. You end up, จาก at พื้น step ฐานไปสู่ 4, สัญชาตญาณ with ของ a คุณ prediction แต่ that ระ is ยะทางที่คุณ influenced by your ได้รับอนุญาต intuition ให้ but เคลื่อน is ที่ far นั้น more ขึ้น moderate. อยู่กับค่าประมาณความสัมพันธ์ของคุณขั้นตอนที่ 4 กับการคาดการณ์ที่ได้รับอิทธิพลจากสัญชาตญาณของคุณแต่อยู่ในระดับปานกลางมากกว่า This approach to prediction is general. You can apply it วิธีการ whenever you ทำนาย need to นี้เป็น predict แน a วทางทั่วไป quantitative variable, such as GPA, profit from an investment, or the growth of a company. เราจำเป็นต้องทำนายตัวแปรเชิงปริมาณเช่น GPA กำไรจากการลงทุนหรือการเติบโตของบริษัท
The approach builds on your intuition, but it moderates it, regresses it toward the mean. วิธีการนี้สร้างขึ้นจากสัญชาตญาณของคุณแต่จะกลั่นกรองมันถอยหลังไปทางค่าเฉลี่ย When you have good reasons to trust the accuracy of your intuitive prediction, a strong correlation between the evidence and the prediction, the adjustment will be small. เมื่อคุณมีเหตุผลที่ดีที่จะไว้วางใจความถูกต้องของการคาดคะเนโดยสัญชาตญาณของคุณว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างหลักฐานกับการคาดคะเนการปรับเปลี่ยนจะมีเพียงเล็กน้อย Intuitive predictions need to be corrected because they are not regressive and therefore are biased. Suppose that I predict for each golfer in a tournament that his score on day 2 will be the same as his score on day 1. ก้าวร้าวในชีวิตของเราสำหรับนักกอล์ฟแต่ละคนในการแข่งขันที่คะแนนของเขาในวันที่ 2 จะเท่ากับคะแนนของเขาในวันแรก This prediction does not allow for regression to the mean. The golfers who fared well on day 1 will on average do less well on day 2, and those who did poorly will mostly improve. การคาดคะเนนี้ไม่อนุญาตให้มีการถดถอยถึงค่าเฉลี่ยนักกอล์ฟที่ทำได้ดีในวันแรกจะทำได้ดีน้อยกว่าในวันที่ 2 และนักกอล์ฟที่เล่นได้ไม่ดีส่วนใหญ่จะปรับปรุง When they are eventually compared to actual outcomes, non-regressive predictions will be found to be biased. They are on average overly optimistic for those who did best on the first tee day and overly pessimistic for those who had a bad start. พวกเขามองโลกในแง่ดีโดยเฉลี่ยสำหรับผู้ที่ทำได้ดีที่สุดในวันแรกและมองโลกในแง่ร้ายมากเกินไปสำหรับผู้ที่เริ่มต้นไม่ดี The predictions are as extreme as the evidence. Similarly, if you use childhood achievements to predict grades in college without regressing your predictions toward the mean, you will more often than not be disappointed by the กับหลักฐานในทำนองเดียวกันถ้าคุณใช้ความสำเร็จในวัยเด็กในการทำนายผลการเรียนในวิทยาลัยโดยไม่ทวนคำทำนายของคุณไปสู่ค่าเฉลี่ยคุณจะไม่ผิดหวังกับเส้น You ศูน will ย์สูง more often than not be disappointed by the academic outcomes of early readers and happily surprised by the grades of those who learn to read relatively late. คุณจะไม่ผิดหวังกับผลการเรียนของผู้อ่านช่วงแรกๆและเซอร์ไพรส์ผู้ยิ่งใหญ่ของผู้ที่เรียนรู้ที่จะอ่านค่อนข้างช้า The corrected intuitive predictions eliminate these biases, so that predictions, both high and low, are about equally likely to overestimate and to underestimate the true value. ด้วยการคาดการณ์ที่แก้ไขโดยสัญชาตญาณที่ถูกต้องแล้วให้กระจายดอเด็กอ่างคอตีเหล่านี้ออกไปเพื่อให้การคาดคะเนทั้งสูงและต่ำมีแนวโน้มเท่าเทียมกันที่จะประเมินค่าสูงไปและประเมินค่าที่แท้จริงต่ำไป You still make errors when your predictions are unbiased, but the errors are smaller and do not favor either high or low outcomes. คุณยังคงทำผิดพลาดเมื่อการคาดการณ์ของคุณเป็นกลางแต่ข้อผิดพลาดมีขนาดเล็กกว่าและไม่ชอบผลลัพธ์ที่สูงหรือต่ำ A defense of extreme predictions. และเหตุการณ์คาดคะเนอย่างสุดโต่ง I introduced Tom W. earlier to illustrate predictions of discrete outcomes such as field of specialization or success in an examination. ฉันแนะนำทอม W. ก่อนหน้านี้เพื่อแสดงการคาดคะเนผลลัพธ์ที่ไม่ต่อเนื่องเช่นสาขาความเชี่ยวชาญพิเศษหรือความสำเร็จในการสอบ which are expressed by assigning a probability to a specified event, or in that case by ranking outcomes from the most to the least probable. ซึ่งแสดงโดยกำหนดความน่าจะเป็นให้กับเหตุการณ์ที่ระบุหรือในกรณีนั้นโดยจัดลำดับผลลัพธ์จากมากไปหาน้อย I also described a procedure that counters the common biases of discrete prediction, neglect of base rates and insensitivity to the quality of information. ฉันยังอธิบายขั้นตอนที่ต่อต้านข้อติทั่วไปของการทำนายอย่างรอบคอบละเลยอัตราฐานและไม่ว่าต่อคุณภาพของข้อมูล
The biases we find in predictions that are expressed on a scale, such as GPA or the revenue of a firm, are similar to the biases observed in judging the probabilities of outcomes. อคติที่เราพบในการคาดการณ์ที่แสดงในระดับเช่น GPA หรือรายได้ของเหลี่ยม C มีความคล้ายคลึงกับอคติที่สังเกตได้ในการตัดสินความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ The corrective procedures are also similar. Both ขั้น contain ตอนก็คล้ายกันทั้งสองมีสารอิน both ทรีย์ contain a baseline prediction, which you would make if you knew nothing about the case at hand. In the categorical case, it was the base rate. In the numerical ทั้ง case, สองมีการ it คาด is การ the ณ์พื้น average ฐาน outcome ซึ่ง in คุณ the relevant จะทำหาก category. คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกรณีนี้ในกรณีที่เป็นหมวดหมู่มันคืออัตราฐานในกรณีของตัวเลขมันคือผลลัพธ์โดยเฉลี่ยในหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้อง Both contain an intuitive prediction, which expresses the number that comes to your mind, whether it is a probability or a GPA. ทั้งสองแบบมีการคาดคะเนโดยสัญชาตญาณซึ่งแสดงตัวเลขที่อยู่ในใจของคุณไม่ว่าจะเป็นความน่าจะเป็นหรือ GPA. In both cases, you aim for a prediction that is intermediate between the baseline and your intuitive response. ในทั้งสองกรณีคุณตั้งเป้าการคาดคะเนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเส้นฐานและการตอบสนองตามสัญชาตญาณของคุณ In the default case of no useful evidence, you stay with the baseline. ในกรณีเริ่มต้นที่ไม่มีหลักฐานที่เป็นประโยชน์คุณคงอยู่กับบรรทัดฐาน At the other extreme, you also stay with your initial prediction owns. This will happen, of course, only if you remain completely confident in your initial prediction after a critical review of the evidence that supports it. ในอีกทางหนึ่งคุณยังคงอยู่กับการคาดคะเนเริ่มต้นของคุณแน่นอนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณยังคงมั่นใจในการคาดการณ์เบื้องต้นของคุณอย่างสมบูรณ์หลังจากการตรวจสอบหลักฐานที่สนับสนุนการคาดคะเนอย่างมีวิจารณญาณ In most cases you will find some reason to doubt that the correlation between your intuitive judgment and the truth is perfect, and you will end up somewhere between the two poles. ในกรณีส่วนใหญ่คุณจะพบเหตุผลที่จะสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างการตัดสินโดยสัญชาตญาณของคุณกับความจริงนั้นสมบูรณ์แบบและคุณจะจบลงที่ไหนสักแห่งระหว่างสองขั้ว This procedure is an approximation of the likely results of an appropriate statistical analysis. If successful, ขั้นตอนนี้ it เป็น will การประ move มาณ you ผล toward ที่เป็นไป unbiased ได้ของการ predictions, วิเคราะห์ทางสถิติที่เหมาะ reasonable สม assessments of probability, and moderate predictions of numerical outcomes. ให้สำเร็จมันจะนำคุณไปสู่การคาดคะเนที่เป็นกลางการประเมินความน่าจะเป็นที่สมเหตุสมผลและการคาดคะเนผลลัพธ์เชิงตัวเลขในระดับปานกลาง The two procedures are intended to address the same bias. Intuitive predictions tend to be overconfident and overly extreme. ขั้นตอนทั้งสองนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดการกับอคติเดียวกันการคาดคะเนที่เข้าใจง่ายมีแนวโน้มที่จะมั่นใจมากเกินไปและสุดขั้วเกินไป Correcting your intuitive predictions is a task for System 2. การแก้ไขการคาดการณ์โดยสัญชาตญาณของคุณเป็นงานสำหรับระบบ 2. Significant effort is required to find the relevant reference category, estimate the baseline prediction, and evaluate the quality of the ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการค้นหาหมวดหมู่อ้างอิงที่เกี่ยวข้องประมาณการคาดคะเนพื้นฐานและประเมินคุณภาพของ The effort is justified only when the stakes are high and when you are particularly keen not to make mistakes. Furthermore, ความพยายาม you should นั้นส know มเหตุ that สมผล correcting your ก็ต่อเมื่อ intuitions มี may เดิมพันสม complicate บู your รณ์ life. และเมื่อคุณกระตือรือร้นที่จะไม่ทำผิดพลาดเป็นพิเศษ นอกจากนี้คุณควรรู้ว่าการแก้ไขสัญชาตญาณอาจทำให้ชีวิตคุณยุ่งยากมีลักษณะของ A characteristic of unbiased predictions is that they permit the prediction of rare or extreme events only when the information is very good. ลักษณะของการคาด
การที่เป็นกลางคืออนุญาตให้คาดการณ์เหตุการณ์ที่หายากหรือรุนแรงได้ก็ต่อเมื่อข้อมูลดีมากเท่านั้น If you expect your predictions to be of modest validity, you will never guess an outcome that is either rare or far from the mean. If your predictions หาก are คุณคาดว่า unbiased, การคาด you will คะเน never ของ have คุณ the มีความถูกต้อง satisfying พอประมาณ experience คุ of ณ correctly จะไม่มี calling วัน an คาด extreme เดา case. ผลลัพธ์ที่หาได้ยากหรืออยู่ไกลจากค่าเฉลี่ยการคาดการณ์ของคุณเป็นกลางคุณจะไม่มีประสบการณ์ที่น่าพอใจในการเรียกกรณีที่รุนแรงอย่างถูกต้อง You will never be able to say, I thought so, when your best student in law school becomes a Supreme Court justice, or when a startup that you thought very promising eventually becomes a major commercial success. คุณจะไม่สามารถพูดได้ว่าฉันคิดอย่างนั้นเมื่อนักเรียนที่ดีที่สุดของคุณในโรงเรียนกฎหมายกลายเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาหรือเมื่อการเริ่มต้นที่คุณคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ครั้งใหญ่ Given the limitations of the evidence, you will never predict that an outstanding high school student will be a straight A student at Princeton. ด้วยข้อจำกัดของหลักฐานคุณจะไม่มีทางคาดเดาได้ว่านักเรียนมัธยมปลายที่โดดเด่นจะเป็นนักเรียนตรงที่ Princeton. For the same reason, a venture capitalist will never be told that the probability of success for a startup in its early stages is. ด้วยเหตุผลเดียวกันนักร่วมทุนไม่เคยมีใครบอกถึงความน่าจะเป็นของความสำเร็จในการเริ่มต้นขึ้นในช่วงเริ่มต้นของมัน Very high. สูงมาก The objections to the principle of moderating intuitive predictions must be taken seriously, because absence of bias is not always what matters most. A preference for การ unbiased คัดค้านหลั predictions กการ is ของการกลั่ justified น if กรอง all การ errors คาด of คะเน prediction โดยสัญ are. ชาตญาณต้องได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังเพราะการไม่มีอคติไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดเสมอไปการอ้างอิงสำหรับการคาดคะเนที่เป็นกลางนั้นสมเหตุสมผลหากข้อผิดพลาดของการคาดคะเนทั้งหมดถูกต้อง Treated alike, regardless of their direction. But there are ได้รับการ situations ปฏิบั in ติ which อย่าง one มาก type of โดยไม่ error คำ is นึง much ถึงทิศ worse ทาง than ของพวก another. เขาแต่มีบางสถานการณ์ที่ข้อผิดพลาดประเภทหนึ่งแย่กว่าอีกประเภทหนึ่งมาก When a venture capitalist looks for the next big thing, the risk of missing the next Google or Facebook is far more important เมื่อ than ผู้ the ร่วมทุ risk นม of องหา making a สิ่งที่ modest ยิ่งใหญ่ต่อไป investment ควา in ม a เสี่ยงที่ startup จะ that พลาด ultimately Google หรือ fails. Facebook ตัวต่อไป The goal การลงทุนในการเริ่มต้นขึ้นแล้วล้มเหลวในที่สุดทอง The goal of venture capitalists is to call the extreme cases correctly, even at the cost of overestimating the prospects of many other ventures. เป้าหมายของผู้ร่วมทุนคือการเรียกกรณีที่รุนแรงได้อย่างถูกต้องแม้จะต้องใช้ต้นทุนในการประเมินโอกาสของการลงทุนอื่นๆที่สูงเกินไป For a conservative banker making large loans, the risk of a single borrower going bankrupt may outweigh the risk of turning down several would-be clients who would fulfill their obligations. สำหรับนายธนาคารหัวโบราณที่ให้เงินกู้จำนวนมากความเสี่ยงของผู้กู้รายเดียวที่จะล้มละลายอาจมีมากกว่าความเสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธหลายคนจะเป็นลูกค้าที่จะปฏิบัติตามภาระผูกพันของตน In such cases, the use of extreme language, very good prospect, serious risk of default, may have some justification for the comfort it provides, even if the information on which these judgments are based is of only modest validity. ในกรณีเช่นนี้การใช้ภาษาที่รุนแรงมีแนวโน้มที่ดีความเสี่ยงที่ร้ายแรงของการผิดสัญญาอาจมีเหตุผลบางประการสำหรับความสะดวกสบายแม้ว่าข้อมูลที่อิงตามคำตัดสินเหล่านี้จะใช้ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น For a rational person, predictions that are unbiased and moderate should not present a problem. After all, สำหรับ the บุคคลที่ rational มีเหตุผล venture การคาดคะ capitalist เนที่ knows เป็น that กลาง even the most และปานกลาง promising ไม่ควร start นำเสนอ UPS ปัญ have หา only a moderate chance of success.
ท้ายที่สุดแล้วนักลงทุนร่วมทุนที่มีเหตุผลรู้ดีว่าแม้แต่บริษัทที่เพิ่งเริ่มต้นที่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จมากที่สุดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยเท่านั้น She views her job as picking the most promising bets from the bets that are available and does not feel the need to delude herself about the prospects of a startup in which she plans to invest. เธอมองว่างานของเธอคือการเลือกสัตวแพทย์ที่มีแนวโน้มมากที่สุดจากช่องระบายอากาศที่มีอยู่และไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องหลอกตัวเองเกี่ยวกับโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจที่เธอวางแผนจะลงทุน Similarly, rational individuals predicting the revenue of a firm will not be bound to a single number. They should consider the range of uncertainty around the most likely outcome. ในทำนองเดียวกันบุคคลที่มีเหตุผลซึ่งคาดการณ์รายได้ของบริษัทจะไม่ถูกผูกมัดกับหมายเลขเคสเดียวพวกเขาควรพิจารณาช่วงของความไม่แน่นอนรอบผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุด A rational person will invest a large sum in an enterprise that is most likely to fail if the rewards of success are large enough, without deluding herself about the chances of success. บุคคลที่มีเหตุมีผลจะลงทุนเงินก้อนใหญ่ในองค์กรที่มีแนวโน้มว่าจะล้มเหลวมากที่สุดหากรางวัลแห่งความสำเร็จมีมากเพียงพอโดยไม่ลดทอนโอกาสในการประสบความสำเร็จ However, we are not all rational, and some of us may need the security of distorted estimates to avoid paralysis. อย่างไรก็ตามเราทุกคนไม่มีเหตุมีผลและพวกเราบางคนอาจต้องการความปลอดภัยจากการประมาณการที่บิดเบี้ยวเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นอัมพาต If you choose to delude yourself by accepting extreme predictions, however, you will do well to remain aware of your self-indulgence. Perhaps the most valuable contribution of the corrective procedures I propose is that they will require you to think about how much you know. บางทีการมีส่วนร่วมที่มีค่าที่สุดของขั้นตอนการแก้ไขที่ฉันเสนอก็คือพวกเขาจะต้องการให้คุณคิดว่าคุณรู้มากแค่ไหน I will use an example that is familiar in the academic world, but the analogies to other spheres of life are immediate. I will use an example that is familiar in the academic world, but the analogies to other spheres of life are immediate. อุปมากับด้านอื่นๆของชีวิตเกิดขึ้นทันที A department is about to hire a young professor and wants to choose the one whose prospects for scientific productivity are the best. The search committee has narrowed down the choice to 2 candidates. และต้องการเลือกคนที่มีแนวโน้มว่าจะผลิตผลงานทางวิทยาศาสตร์ได้ดีที่สุด คณะกรรมการค้นหาได้จำกัดตัวเลือกให้เหลือเพียง2 ผู้สมัคร Kim recently completed her graduate work. Her recommendations are spectacular and she gave a brilliant talk and impressed everyone in her interviews. คำแนะนำนั้นน่าทึ่งและเธอก็พูดได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความประทับใจให้กับทุกคนในการสัมภาษณ์ของเธอ She has no substantial track record of scientific productivity. เธอไม่มีผลงานทางวิทยาศาสตร์มากมาย Jane has held a postdoctoral position for the last 3 years. She has been very productive and her research record is excellent, but her talk and interviews were less sparkling than Kim's. เธอมีประสิทธิผลมากและประวัติการวิจัยของเธอนั้นยอดเยี่ยมแต่การพูดคุยและการสัมภาษณ์ของเธอนั้นเปล่งประกายน้อยกว่าของคิม The intuitive choice favors Kim, because she left a stronger impression, and Wiziati. But it is also the case that there is much less information about Kim than about Jane. We are back to the law of small numbers. In effect, เรากลับมาที่ตัวเลขขนาดเล็กจำนวนมากที่มีผลใช้บังคับ
In effect, you have a smaller sample of information from Kim than from Jane, and extreme outcomes are much more likely to be observed in small samples. คุณมีตัวอย่างข้อมูลจากคิมน้อยกว่าจากเจนและ Extreme Outcomes มีแนวโน้มที่จะสังเกตเห็นในขนาดเล็กมากกว่า There is more luck in the outcomes of small samples, and you should therefore regress your prediction more deeply toward the mean in your prediction of Kim's future performance. มีโชคมากขึ้นในผลลัพธ์ของตัวอย่างขนาดเล็กและคุณควรทวนคำทำนายของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปสู่ค่าเฉลี่ยในการทำนายประสิทธิภาพในอนาคตของคิม When you allow for the fact that Kim is likely to regress more than Jane, you might end up selecting Jane although you were less impressed by her. เมื่อคุณยอมให้คิมมีแนวโน้มถดถอยมากกว่าเจนคุณอาจจะเลือกเจนแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยประทับใจเธอก็ตาม In the context of academic choices, I would vote for Jane, but it would be a struggle to overcome my intuitive impression that Kim is more promising. Following our ในบริบท intuitions ของ is การเลือก more. ทางวิชาการฉันจะโหวตให้เจนแต่คงเป็นการดิ้นรนที่จะเอาชนะความประทับใจโดยสัญชาตญาณของฉันที่ว่าคิมมีความหวังมากกว่าการทำตามสัญชาตญาณของเรามีมากขึ้น Natural, and somehow more pleasant, than acting against them. เป็นธรรมชาติและน่าพอใจกว่าการต่อต้านพวกเขา You can readily imagine similar problems in different contexts, such as a venture capitalist choosing between investments in two startups that operate in different markets. คุณสามารถจินตนาการถึงปัญหาที่คล้ายคลึงกันได้ในบริบทที่แตกต่างกัน เช่น นักลงทุนร่วมทุนที่เลือกระหว่างการลงทุนในสตาร์ทอัพที่ดำเนินงานในตลาดต่างๆ One startup has a product for which demand can be estimated with fair precision. The other candidate is more exciting and intuitively promising, but its prospects are less certain. ผู้สมัครอีกคนดูตื่นเต้นและมีแนวโน้มตามสัญชาตญาณมากกว่าแต่โอกาสของผู้สมัครนั้นไม่แน่นอน Whether the best guess about the prospects of the second startup is still superior when the uncertainty is factored in is a question that deserves careful consideration. การคาดเดาที่ดีที่สุดเกี่ยวกับโอกาสของการเริ่มต้นธุรกิจครั้งที่2นั้นยังคงดีกว่าเมื่อพิจารณาจากความไม่แน่นอนเป็นคำถามที่ควรค่าแก่การพิจารณาอย่างรอบคอบหรือไม่ A two-systems view of regression extreme predictions and a willingness to predict rare events from weak evidence are both manifestations of System 1. มุมมองระบบเผย2ของการถดถอยการคาดคะเนที่รุนแรงและความเต็มใจที่จะทำนายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากจากหลักฐานที่อ่อนแอล้วนเป็นอาการของระบบที่1 It is natural for the associative machinery to match the extremeness of predictions to the perceived extremeness of evidence on which it is based. This is how substitution works. เป็นเรื่องปกติที่กลไกเชื่อมโยงจะจับคู่ความสุดโต่งของการคาดคะเนกับความสุดโต่งที่รับรู้ของหลักฐานที่เป็นพื้นฐานนี่คือการทำงานของการทดแทน And it is natural for System 1 to generate overconfident judgments, because confidence, as we have seen, is determined by the coherence of the best story you can tell from the evidence at hand. และเป็นเรื่องปกติที่ระบบหนึ่งจะสร้างการตัดสินที่มั่นใจมากเกินไปเพราะความมั่นใจดังที่เราได้เห็นถูกกำหนดโดยการเชื่อมโยงกันของเรื่องราวที่ดีที่สุดที่คุณสามารถบอกได้จากหลักฐานที่มีอยู่ Be warned, your intuitions will deliver predictions that are too extreme and you will be inclined to put far too much faith in them. สัญชาตญาณของคุณจะส่งการคาดคะเนที่มากเกินไปและคุณจะถูกโน้มเอียงความร้อนทำให้ศรัทธาในตัวพวกเขามากเกินไป Regression is also a problem for System 2. The very idea ระ of บบก็ regression มี to ปั the ญหา mean เช่น is กัน alien and difficult to communicate and comprehend. Galton had a แนว hard คิดของ time การถด before ถอย he สู่ค่าเฉ understood ลี่ย it. นั้นเป็นเรื่องแปลกและยากที่จะสื่อสารและเข้าใจ
กันตันมีช่วงเวลาที่ยากลำบากก่อนที่เขาจะเข้าใจมากมาย Many statistics teachers dread the class in which the topic comes up, and their students often end up with only a vague understanding of this crucial concept. This is a case ค where รูสถิติ System หลาย 2 คนกลัวชั้น requires เรียน special ที่มี training. หัวข้อนี้เกิดขึ้น Math และนักเรียนของพวกเขามักจะจบลงด้วยความเข้าใจที่คลุมเครือเกี่ยวกับแนวคิดที่สำคัญนี้นี่เป็นกรณีที่ระบบที่ 2 ต้องการการฝึกอบรมพิเศษ Matching predictions to the evidence is not only something we do intuitively, it also seems a reasonable thing to do. We will not learn to การจับคู่ understand การคาดคะ regression เน from กับหลักฐาน experience. ไม่ได้เป็นเพียงสิ่ง Even ที่เรา when a ทำโดย regression สัญ is ชาตญาณเท่านั้น identified, แต่ยัง as ดู we เหมือน saw. เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลอีกด้วยเราจะไม่เรียนรู้ที่จะเข้าใจการถดถอยจากประสบการณ์แม้ว่าจะมีการระบุการถดถอยตามที่เราเห็น In the story of the flight instructors, it will be given a causal interpretation that is almost always wrong. ในเรื่องอาจารย์สอนการบินจะตีความแบบเป็นเหตุเป็นผลกันแทบทุกครั้งว่าผิด Speaking of intuitive predictions, พูดถึงการทำนายโดยสัญชาตญาณ that startup achieved an outstanding proof of concept, but we shouldn't expect them to do as well in the future. They are still a การ long เริ่ม way ต้น from นั้น the ประสบ market ความสำ and เร็จ there is ใน a การ lot พิ of สูจน์ room แน for วคิด regression. แต่เราไม่ควรคาดหวังให้พวกเขาทำเช่นกันในอนาคตพวกเขายังอยู่ไกลจากตลาดและมีที่ว่างมากมายสำหรับการถดถอย Our intuitive prediction is very favorable, but it is probably too high. Let's take into การคาด account คะ the เนโดย strength สัญชา of ต our ญาณของเรา evidence นั้น and ดี regress มาก the แต่อาจสูง prediction เกิน toward ไป the mean. พิจารณาความแข็งแกร่งของหลักฐานของเราและเสียใจกับการคาดคะเนที่มีต่อค่าเฉลี่ย The investment may be a good idea, even if the best guess is that it will fail. Let's การล not งทุน say อา we จเป็นความ really คิด believe ที่ it ดี is แม้ the ว่า next การ Google. คาดเดาที่ดีที่สุด I read คือความ one ล้มเหลว review ก็ of that ตาม brand and it was อย่า excellent. บอกว่าเราเชื่อจริงๆว่า Still นี่คือ Google ตัวต่อไปฉันอ่านบทวิจารณ์หนึ่งของแบรนด์นั้นและ Still, มันยอดเยี่ยมมาก that could have been. ลบถึงกระนั้นก็อาจเป็นได้ Still, that could have been a fluky. Let's consider ถึงกระ only นั้น the นั่นอาจ brands เป็น that ความ have บัง a เอิญ large number of reviews and pick the one that looks best. ลองพิจารณาเฉพาะแบรนด์ที่มีบทวิจารณ์จำนวนมากและเลือกแบรนด์ที่ดูดีที่สุด The illusion of ภาพลวงตาของ